20 шәышықәсазы иҟалаз амҳаџьырра иахҟьаны аԥсуаа реиҳараҩык рыԥсадгьыл ааныжьны атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы анхара рықәшәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Уалид Маршьан иабдугьы. Дара нхарҭас ҳәа иалырхуеит Шьамтәыла. Иара араҟа арратә ҵараиурҭеи академиеи дрылганы, еиуеиԥшым аҭакзыԥха ықәу амаҵзурақәа рҟны аус иухьан, 2017 шықәсазы иԥсҭазаара далҵаанӡа. Збаҟа ҳарҭо аԥсуа фырхаҵа, аинрал Уалид Маршьан Абаза дыруаӡәкуп Шьамтәыла аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа дуқәа. Уи данысит ахьанҭара маҷымкәа изцыз иԥсҭазааратә мҩа. Иара диит Шьамтәыла Аль-Кунеитра ақалақь 1948 шықәсазы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иҳәеит Уалид Маршьан атәым ҳәынҭқарраҿ дшынхозгьы, иԥсадгьыл еснагь хьаас ишимаз. Изныкымкәа Аԥсныҟа даахьан, дцахьан, аибашьра анцоз аамҭа налаҵаны. Зыхьӡ кашәара ақәым аинрал Уалид Маршьан ибаҟа аартра ари иналукааша хҭысуп. Аԥсны аҭоурых аҿы, Шьамтәылеи Аԥсни аҳәынҭқарреи реиҩызаратә еимадарақәа рҭоурых аҿы. Уалид Маршьан Абаза ҳажәлар ргәалашәараҿы даанхоит зџьынџь, зыԥсадгьыл Аԥсны алахьынҵа хьаас, гәҭыхас измаз, уи ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз, ҵеинаганы, аиаша аиқәырхара иашьҭаз патриот дуны. Сириатәи Арабтә Республика ашәарҭа ианҭагылоз аамҭақәа рзы Уалид хьаҵрак ҟамҵа деибашьуан агрессорцәа дырҿагыланы. Аибашьра ашоурамца уи далагылахьан дышқәыԥшыз. Иара илшамҭақәеи иԥышәеи ҳасаб рзуны, инапы ианырҵахьан Сириа ашәарҭадаратә усбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩра, убас иҳаракыз аҳәынҭқарратә уалԥшьақәа. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы азкын Шьамтәыла, ҳәынҭқаррак аҳасабала аҭархара хықәкыс измаз адунеи зегьтәы атеррористтә мчрақәа рҿагылара. Араҟа ҷыдала иазгәасҭарц сҭахуп аишьцәа Маршьанаа ргәымшәара, рӷьеҩра, иззықәԥоз аус аҿы рхьамҵра атәы. Ус дыҟан Шьамтәыла иафырхаҵаз аԥырҩцәа рыԥхьагылаҩ аинрал аескадрилиа акомандир Мамдух Маршьан Абаза. Уи ихьӡ Шьамтәыла ахақәиҭразын ақәԥара адокументалтә мшынҵа иануп, ишырҳәо еиԥш, хьтәы нбанла. Ҳара иаадыруеит иахьа Аԥсны инхо Шьараф Маршьан Абаза иџьабаақәа, иуаҩра, инамыс, иаԥсуара атәы. Ҳара иаадыруеит Уалид иҷкәынцәа, иҭаацәара Сириа ирықәу апату атәы. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳзын акрызҵазкуа хҭысны, игәазырҳаго ҿырԥштәы бзиан иҟалеит Шьамтәыла инхо аԥсуааи адыгааи ржәҩахыр еидкыланы аҭоурых дуӡӡеи акультуреи змоу арабтә ҳәынҭқарра ахьчаразын рхы иахьамеигӡаз, рыхәҭа ахьаларгалаз Шьамтәыла асуверенитет аиқәырхара. Ари иҵегь ишьҭнахит аҳәаанырцәтәи ҳаԥсуаа диаспорақәа раҳаҭыр, рыхьӡ-рыԥша, иарӷәӷәеит адунеи жәларбжьаратәи ҳара ҳпозициақәагьы. Уалид Маршьан иеиԥш иҟаз афырхацәеи Сириатәи ҳдиаспореи рхымҩаԥгашьа, ракзаара иахьабзоуроу рацәоуп Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара ҿы Шьамтәыла иаанарԥшыз адипломатиатә шьаҿа ӷәӷәақәагьы. Москвеи Дамаски, Аҟәеи зызкылсыз ари аихьӡара ду Аԥсны азхаҵара аиааира дууп ҳажәлар зегьы рзын. Ибзианы ишәгәалашәоит ари аус аиҵаҟьаразы шаҟа аԥырхага ҟарҵахьаз Қарҭаа, аха зымҽхак иаҳа-иаҳа иҭбаахо Аԥсны азхаҵара апроцесс уажәшьҭа мчыла аӡәгьы изынкыло. Араҟа, ҳәарас иаҭахузеи, ароль ҷыда ааннакылоит Башар Асади Владимир Путини ари азҵаараҿы даҽазныкгьы реизыразра. Сара ибзианы исгәалашәоит Уалид Маршьани сареи ҳаиқәшәарақәа, гәаартыла ҳаиҿцәажәарақәа. Даара хәарҭара рыланы иҟалеит усҟан иара иҳаҵеиҳәаз аԥшьгарақәагьы. Иахьа асимволтә ҵак ду амоуп Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рдоуҳатә ԥыза ду, иналукааша ҳпоет, ҳҵарауаҩ Омар Беигәа ибаҟа аҿаԥхьа иахьаартхо ар рԥыза ду аинрал Уалид Маршьан ибаҟагьы. Ари иҳанаҳәо аԥсуаа дахьыҟазаалакгьы иаԥсуара бираҟҵас иҳаракны ишнеиго ауп. Аԥсуаа рдацԥашә ахаангьы ԥсра шақәым ауп. Хашҭра иқәымзааит Аԥсны аҵеи ду Уалид Маршьан Абаза, нагӡара ақәзааит ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двиниани иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, Уалид Маршьан иџьабаа шырацәоу Шьамтәылеи Урыстәылеи реиҩызара арӷәӷәараҿы. Аинрал Уалид Маршьан Аԥсны ибзиан дырдыруан, иара дыргәаладыршәон изныкымкәа идтәалахьаз, ицныҟәахьаз иҩызцәа. Ари Уалид еиԥш аиашьара аиҳәшьара ныҟәызгоз аҵеи дмаҷзар ҟаларын. Есымша, есышықәса дмаариуӡомызт, аамҭа иоуны даныҟала, ҽа дгьылк ахь дцаӡомызт, иханы Аԥсныҟа даауан. Убриаҟара игәы абри Аԥсны иадан, убриаҟара ижәлар бзиа ибон, убриаҟара дахьнеилакгьы иарбан дгьылу ҿаҵак аҟны абра дахьнаҳамгаз егьыҟаӡам, днеицыԥхьаӡа дахымнеиц даннеилакгьы адгьыл иҽықәыжьны, адгьыл ақәӡара далагон. Убриаҟара бзиа ибон, убриаҟара даҳаракын. Иахьатәи ахҭыс ҭоурых хҭысуп. Иахьатәи ахҭыс ауаҩы дзырхәыцша, ишьҭахьҟа дхьаԥшны даныԥшлак, ишьаарҵәыроу ахҭысқәа арахь дианагоит. Уалид иахь схы нарханы исҳәар сылшон, иара ицәымӷын уи бзиала уаабеит ҳәа ара Аԥсны ианиоуҳәоз иҭахӡамызт. Бзиала уаабеит ҳәа ара саҳәара аҭахӡам, сыԥсадгьыл аҿы сыҟоуп, ара саԥшәымоуп ҳәа убыс имҳәоз, иҳәон, бзиала уаабеит, наӡаӡа уԥсадгьыл ахь ухынҳәит ҳәа абас уҳәартә иҟалеит. Уалид Маршьан изкыз ихатә ажәеинраала даԥхьеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иумаӡамызт тәамҩахә, угәамца ацран, уԥсҭазаарагь қәԥаран, Уалид, қәԥаран, хақәиҭран ԥсыс иухаз, сашьа, ԥсыуаран изырцәқәырԥоз ушьа. Уалид Маршьан ибаҟа аартра иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит иашьа Шьараф Маршьан. Хазы ҷыдала иҭабуп ахиҳәааит Аԥсны Ахадеи Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистри абаҟа автор аскульптор Витали Џьениеи рџьабаа. Анаҩс Уалид Маршьан ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра анапхгара, анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа, аруаа, иара убасгьы ауаажәларра. Абаҟа ықәыргылоуп Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра ашҭаҿы. Уаанӡа араҟа ибаҟа ықәдыргылахьан еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩы, апоет Омар Беигәаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.